naimbag nga rabi manen kagayan ken kakapsat. Kaya't mi manen iti kumaplao kada kayo, babayt iti nasamit anagan ni Apo Jesus. Nga isu iti sentro iti adadalan tayo. Dahil iti tarigagay na kakabsat ket makataddan tayo iti sibibiyag nga panakirelasyon kenkuana. Dahil iti series tayo nga Redemption Story Revisited ket kayat mi iti agyaman kada kayo. Agyaman kami kakabsat dahil the first episode ket ni Apo Diyos ti madaydayaw kadigdi bilang iti viewers tayo ken dagiti reactions da kakabsat. Ket sakbay tayo nga rod nga patuloy gawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Kada ito nga Rabi Ama kayat mi nga dayawen iti napateg anak. Agyaman kami iti proteksyon nga inted mo kita kami. Dakalpasan iti maysa nga lawas o Dios at da kami manen. Agkakadwa agadal iti napateg asao. Kayat mi mama iti paidalan iti nasantuan mi Espiritu. Tapno iti iyo unag mi iti panagbasa mi iti napateg nga sa umaam. Idalan na kami kumat Espiritum tapno maawatan mi. Ket saan laeng nga maawatan mi o Dios, agpakumbaba kami ket agpaidalan kami ket bendisyonam dagiti kakabsat nga kadwami itatang agadal iti napateg na sao. Sa dino man ti ayan daw Dios bendisyonam isu. Dagiti ti dawaten mi iti kay karyan tinagan Apo Jesus. Amen. Dagiti millennials kakabsat no adda iti Facebook accounts da. Ket no ikabilday ijay profile da nga indicating the relationship da kakabsat wenno the status da adda the word nga ikabil da in relationship with sadanton ikabil dayjay nagan dayjay balasang no baro kuma dayjay akin profile wenno dayjay baro no balasang kuma dayjay akin profile ket daytoy abaro wenno daytoy abalasang idin nga inbaganan kakabsat iti lubong nga dagayamen iti maysa a napateg nga tao nga nang itidannan dayjay ayat ken puso na saanen nga umawat pay iti sabay. Yun ang larawan ng relationship. Yun ang gusto ng Panginoon. At ang ating pag-aaralan ngayong gabi ay ang team natin in relationship with Jesus, our good shepherd. Idi napanalawas kakabsat, inadal tayo nga ni Apo Diyos ket kayat na, nga madaan tayo iti sibibiyag a relasyon, ket inyarig na dayjay nga relasyon, kadayjay puon iti pudno nga ubas, nga isuna ni Apo Jesus. Ket datayo dagiti santa, kayat ni Apo Diyos kakabsat, nga datayo ket agbunga, when agbunga iti ado. Anya rami din na, dalusan na babaen iti panangputed. Ket iti balakad na ni Apo Jesus kadatayo kunana, abide in me and I in you. Kung tayo ay mananatili sa ating Panginoon, sa ating buhay na relasyon sa Kanya, tayo ay hindi lang mabubuhay, tayo ay magkakaroon ng maraming bunga. Ito ang sinasabi nating experience ng tunay na kaligtasan. At ang experience na ito ay magbibigay sa atin ng tunay din na kasiyahan. That real joy of experiencing the salvation of God ay ito ang magbibigay sa atin ng desisyon na mananatiling tapat sa Kanya. Itatang rabi kabsat, umunag tayo iti naununag pay, nga adal may panggap manen iti relasyon tayo kini Apo Jesus.
Iti sentro iti adal tayo kabsat ket ijay John chapter 10. John chapter 10. Ket inladawan ni Apo Jesus kakabsat iti verses 11 and 14. Iti John 10 kunana, I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for his sheep. I am the good shepherd and am known by my own. Anya itinbaganan ni Apo Jesus kabsat, no sino isuna? Kunanan ni Apo Jesus, siya itinaimbag a pastor. Sino kamay? Sino akmay? Sika ken siya iti karnero ni Apo Jesus. Kadagitoy nga bersikulo kabsat iti John kapitulo 10, 11 ken 14. Inusar ni Apo Jesus iti duwa aladawan, two illustrations, two pictures, nga iladawan na ni Apo Diyos kakabsat iti daan na tulag. Anya daytoy nga balikas, dayjay sa unga, I am, ken the shepherd. Anya dayjay I am kakabsat. Basahin tayo ijay Exodus kapitulo 3, versikulo 13 and 14. Exodus 3 verses 13 and 14. Anya iti kunana iti Biblia kabsat. Then Moses said to God, and they will say to me, what is his name? What shall I say to them? Sa ludsod ni Moses kabsat, ta ibabaon ni Apo Diyos ni Moses nga agsublin iti Ehipto, tapno alaen nan, iyaon nan, digiti Israelitas manipod ti pannakatagab. Idi nga agtungtungtung ta ken ni Apo Jesus, ijay litang. Ang tanong ni Moses ay, kung tatanungin sa akin kung ano ang pangalan mo, ano ang sasabihin? Pintas nga sa lutsod. Anya iti sumbat ni Apo Diyos kakabsat. In verse 14, kunana, and God said to Moses, I am who I am. Siya, di siya. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Kunana ni Apo Diyos, ket ibagamton kadagiti anak ti Israel. At siya isu iti nangibaon ken kakada kayo. Dahil balikas asyak kakabsat, I am. Kadagiti Hudyo to the Jews is very, very sacred. Apay, this is the holy name of God. Isu nga idinusar ni Apo Jesus nga kunana, I am the good shepherd. Ni Apo Jesus ibagbagana dayjay kinapudno nga isunan dayjay Dios nga sakbay kakabsat nga naglasag before the incarnation adan isuna. Ten surat ni John kunana idi punganay adda berbo ket iti berbo adda iti Dios ket iti berbo Dios. In the beginning, during the creation, addan ni Apo Jesus isuna kakabsat dayjay a Dios nga inbagana ken ni Moses tinagana I am. Anya jami kadwa nga ladawan. What is the second picture? Dayjay kunana kakabsat nga dayjay shepherd. Aday tited ko nga talong references iti daan at tulag, iti panangiladawan dagiti authors iti daan at tulag kakabsat, nga ni Apo Diyos isu iti pastor. Ni David kunana iti Salmo 23, versikulo 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ni Hioba isu iti pastor ko, awan to ti pagkurangak. Sino di pastor? Ni Hioba. Mikat duang reference kakabsat nga kayat kong basaen, isumot lang iti libro kakabsat iti Salmo, Psalm 95 verse 7. Anya iti kuna naman ni Nari David kakabsat. For he is our God, and we are his people of his pasture, and the sheep of his hand. Kuna na, ta isu iti Diyos tayo, ket datayo ti umili nga ipagpaaraban na, ket karkarnero iima na.
kunana ni David, ti Diyos iso iti pastor. Datayo dagiti karnero. Ket iti udi kakabsat nga kayat kung reference nga kitaan tayo di Isaiah 40 verse 11. Kunana, he will feed his flock like a shepherd. Nagpintas nga ladawon kakabsat. Niya po Diyos kunana, ipastor na, tipangen na akas may sa apastor. Anya ramidin na, he will gather the lambs in his arm. Ket urnungen na digiti ubing a karnero kunana iti takyag na. And carry them in his bosom. And gently lead those who are young. Anya digiti inusar ni Apo Jesus kakabsat. Nga bangiladawan nga isuna ket Dios digiti duwa nga sao, I am ken the shepherd. Apan tayo dijanten kakabsat. Inbaga ni Apo Jesus, digito ket balikas ni Apo Jesus kakabsat. Nabasahin nyo ti John 10, ket no adda digiti Biblia yung red references kunana. No adda iti Biblia yung nalabaga kakabsat, red digiti letra na direct nga sao ni Apo Jesus dayjay. Ket daytoy Biblia mo usaren kakabsat, daytoy usaren tayo, daytoy New King James Version. It is on red letters. Anya iti kunana kabsat. Nakitak ditoy nga adda iti tallo a kababalin ni Apo Jesus nga isu iti naimbag a pastor. Umuna, ni Apo Jesus ayaban na iti karnero na babaen iti naganda. Verse 3 iti John 10 kunana kakabsat. Basahin tayo. And he calls his own sheep by name. Adanagan mo, adamag nagan ko. Dagiti ang nagnagan tayo naka-register kakabsat. Importante tayo dyan. Adda iti meaning, dagiti nagnagan. Ije Biblia no agitid da itinagan, adda meaning na. Uremit da tayo kakabsat, idi inikan na tayo met, dagiti naganak tayo. Adamit meaning, dagiti nagnagan tayo. Iti pamilya mi, pito kami nga kakabsat a lalaki. Dahil buridok milaeng iti saan nga biblical itinagan na. Manipod ti inauna, ingana iti may kanem, amin kami kakabsat, nga agkakabsat binig a lalaki, aggapo iti Biblia itinagan. Tani papang, dahil di amami, loves his Bible. Itinagan nga inted na kanya kakabsat, Elias. Kinodado maidubingak, siyempre, no ubing ta ubing, ang mga nasingpet na maaming ubing, kunana da dya mistrak iti ka, Elias, kunana, remember your name. Remember my name, ha? Kasjay kakabsat, no adda iti relasyon ni ken ni Apo Jesus, sa anak ang nga ayaban iti sabahal anagan. Ayaban nak iti, anya, itinagan ko. No itinagan mo ket Lilibeth, saan na kang ayaban nga Maria? Ayaban na kang nga Lilibeth. No itinagan mo ke Jeremias, saan na kang ayaban nga Antonio? Ayaban na kang nga Jeremias. Tapay, that is your name. Isunat ikunana ni Apo Jesus, umuna nga kababalin na, he calls his own sheep by name. Di kadwa kababalin ni Apo Jesus kabsat, he leads his sheep. Basahin tayo iti verse 4, iti John 10 kunana. And when he brings out his sheep, he goes before them. Anya iti kunana, nagpintas kakabsat. Ket intun no mairuarnan dagiti karnero na, magna iti sangwanan da. Apay nga importante dahito kakabsat. Nga dahil magna iti sangwanan da. Dagiti karnero depende, depende kadagiti pastor. The sheep by character are dependents. No sa dino iti papanan dayjay pastor, dayjay met ti pagturungan dayjay karnero. So we are safe kakabsat. Ada dayjay kang kantahin tayo, anywhere with Jesus,
I can safely go. Tapay, kitkitaan tayo iti sangwanan. Saan na tayo kakabsat anya nga baybayan. Tani Ari David kuna na iti Psalm 23 iturungnak kuna na kadagiti nalasbang apagaraban. Iti sibay dagiti dandanom anatal na. Ammo ni Apo Jesus kakabsat dagiti pagkasapulan tayo. Ket intun numagna suruten met dayjay karnero ket intun no sumurot dayjay karnero saan amayaw awan. Mikatlo a kababalin ni Apo Jesus kabsat akas maysa nga shepherd. Verse 11. Very importante dito. Kunanan ni Apo Jesus, I am the good shepherd. Inulit namanen kakabsat dagiti dua a balikas nga mangiladawan iti kinadiyos na I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for his sheep. No adda kakabsat iti kayat ni Apo Dios nga subli-subyente ko mga paset iti biag ni Apo Jesus. Of all the chapters in the life of Jesus, when napintas kakabsat na Japan nakayanak na, numang pa na iyanak laeng, iti maysa nga kulong, he was born na manger. When napintas, iti panagdakkel na kakabsat. Nga sinursuruan ni Jose, nga amana, ija carpenter shop, nga inadadalan ni Maria nga ina. When napintas kakabsat, digijay adu, nga datdatlag, nga inaramid na. Ngem no adda iti kayat tayo nga papanan, nga paset ni Apo Jesus kakabsat tapno makita tayo di panagayat na kada tayo. Let us go with him with his experience in Gethsemane. Ano ang nangyari dun sa Gethsemane? Siya ay nanalangin. 3 times. Mayroon siyang hiling sa Panginoon. Ang sabi niya, Ama, pwede ba? Let this cup pass by me. Yung cup na yon ay yung nakikita niyang kamatayan. Ang sabi ng isang Christian author, he cannot see the light after that. So he prayed to the Father 3 times. Ngunit habang siya ay nananalangin mga kapatid, imay kenkwana iti maysa nga panoramic view nga no saan nagayam atong talan da mission na. Anya mission na? I came to seek and to save which is lost. Sika ken siya ti umay nang sinap. Ket no saan kakabsat nga ited na da biag na akasuno iti panagbiag tayo. Nga isunan iti matay iti lugar tayo. Kakabsat ko awan pulos iti namnama. In Gethsemane, he wrestled with the thought. In Gethsemane, iti lingket ni Apo Jesus kabsat, naglaok iti lingket adanom kendara. Gerigat nahan nga mailadawan kakabsat. And then he submitted to the Father. Unana, Father, not my will, but thine be done. Dahil kakabsat, iti istorya, iti panangisalakan, iti Diyos kada tayo. The redemption story we always like to visit. Anyamet kakabsat, iti kababalin, dahil karnero. May salang nga kahit kung ipakita kababalin kakabsat. Iti verse 4, iti John 10, kunana, iti karnero, amuna iti timek ya pastor. Ket dayjay karnero suruten na dayjay pastor. Basahin tayo ti John 10 verse 4 kakabsat. And the sheep follow him for they know his voice. Daytoy kakabsat iti importante aladawan iti relasyon. Relationship with God is not forced. Relationship with God is based in love. Ulit kakabsat. Relationship with God is not forced. Haan na kang pilitan.
Ipakita na lang di ayat na ken ka. Ket intun no makita tayon di ayat na kadatayo. Di panang subot na kadatayo. Di panang ited na itibiyag nang agpay kadatayo. Iti puso tayo numampay timangken kakabsat gapu iti baso. That stony heart will learn to love God in return. Ket dayjayen kakabsat, mabukulen jay relationship. Ni Apo Jesus iti maysa nga pangarig nga inted na. Tapno mamuan tayo kakabsat iti kinapateg na dayto. It is the parable of the lost sheep. Iti istoryanan ni Apo Jesus iso ti kastoy. Mayroon daw isang pastor. Mayroon siyang 100 na tupa. Kung umaga, dinadala niya doon sa green pastures. Di turturod kakabsat. Di Israel, iti pagpapasturon da iti turturod. Sa gabi, sila rin ay umuwi. Tignan ninyo yung larawan. Paglabas na doon sa fold, ang nauuna, sino? Yung pastor. Pag sila ay babalik na sa gabi, sino ang nauuna? Yung pastor. Ang sumusunod ay yung mga karnero. Yung gabing yon, binibilang niya yung kanyang mga tupa. Binilang na digiti karnero na. He called them by their name. Nagpatingga kabsat iti bilang, iti siyam, apuluket siyam. Adda iti maysa. There was only one, mayroon lang iisa na nawala. Ngunit ang kwento ni Jesus, sabi niya, ang ginawa yung buting pastor ay he closed the door. Iniwan yung 99. At siya ay bumalik ulit, gabi na, bumalik ulit doon sa mga kabundukan upang hanapin yung nawala niyang isang tupa. I could imagine in my eyes now na yung pastor ay habang naglalakad, tinatawag niya ang pangalan yung nawalang tupa. And he stops at gusto niyang pakinggan kung mayroong sasagot. Siya ay nagpatuloy. Tatawagin ulit yung pangalan yung nawalang tupa. Hanggat narinig niya, mayroon ng mahinang boses. Alam ng pastor na yung tupa niya ay nandun na. At inilarawan ni Jesus na nung nakuha na niya yung kanyang tupa, like what Isaiah said, binagkat na, inkabil na, ito'y barukong na, asideg jay puso na, ket inyawid na kakabsat. Muyo dayti kapadasan mi, inayaban na kami dagiti kakabsat, the elder nga Rolly Biscaro, the Madam Lilibeth Crisostom Agno, ni Pastor Manny Di Guzman, kendagiti kakabsat ijay Lubnak Church, ijay Bintar. Napan kami nakipagtrabaho kadakwada kakabsat. Iti maysa nga evangelistic crusade, iti baryo iti Salumagi, ijay Bintar, Ilocos Norte. Daytoy nga baryo kakabsat, ket adda ijay ballasiw iti Karayan, ijay Bintar River. It was summertime, isong napintas nga balasiwan dayjay. Nagyan kami kakabsat iti eskwelaan. Ket ijay met sirok digiti Salamagi, ijay eskwelaan, iti tunggal rabii, ijay kami nga nagaramid iti Bible study. Rinabi umadado kakabsat digiti umay agdengan. Dayti bigat agpasyar kami, I would like to remember how good these brethren are. Uray ni Pastor Manny, barupay lang detay di. Kadwa ko ni Southern Ilocos Sur.
Nagkadwa kami kakabsat ijay San Pedro Church ijay Santa Cruz. Nagadu iti kapadasan mi kini Pastor Man. Kada iti may nga kapadasan, adda iti maysa nga babae kakabsat. There was a lady who was there every night. Makita, maturog met iti classrooms. Tumulong met ngagdalos, tumulong nga agluto. Amin nga ramid tumulong. I tried to recognize her. Saan ko kakabsat a malagip nga nakita ko daytoy kakabsat a babae. Kadagiti fellowships iti entire a Ilocos Norte. Manipod iti badok, ingana iti pagod. Saan ko nga nakita kakabsat kadagiti gimgimong kadagiti churches. Napag-alaman ko na itong kapatid na babaeng ito, ang kanyang pangalan ay si Sister Ruby Ramos Lanag. Totoong pangalan niya. Pangalan niya ay Ruby Ramos Lanag. Siya pala ay isang tinatawag natin mga Adventist, isang kaibigan na interes. Gabi-gabi yun, nandun siya. Mayroon siyang ballpen, nagtitake note. Tinanong ko sa mga kapatid, tinanong ko kay Pastor Manny, sabi ko, Manny, sino tayo ito nga kabsat? And I was told, Sister Ruby was an evangelist. Pakinggan niyo. Sister Ruby was an evangelist of the Foursquare Pentecostal Church. Gabi ng Wednesday, pagkatapos ng pag-aaral namin, si Sister Ruby ay lumapit sa akin. Sabi niya, Pastor, mayroon akong problema na sasabihin sa inyo. Ang problema niya ay, nalaman ng kanyang mga sponsors sa US na siya ay nag-a-attend ng ating crusade. Inikanda kakabsat itinadagsen a warning. Kunada, no agtuloy ka pala ang dita, po den min, it is well done. I could not answer because that is her livelihood. Ang sinabi ko na lang kay Sister Ruby ay, Sister Ruby, naniniwala ka ba na si Jesus, siya ang pastor mo? Kitsungbat na wong pastor. Naniniwala ka ba na hindi ka papabayaan ng iyong pastor na si Jesus? Ang sabi niya ay, yun pastor. Sabi ko, Sister Ruby, this is a test of faith. Then I read Psalm 23 to her. Nang sabi niya, the Lord is my shepherd, I shall not. Sabi ko kay Sister Ruby, kung papayag ka at tatanggapin mo na si Jesus ang iyong pastor, ang sabi niya ay lahat na inyong pangangailangan ay kanyang ibibigay. Yung Sabadong yun, si Sister Ruby ay sumakay doon sa, mayroon kaming assembled na sasakyan noon, Toyota Tamaraw. Mula doon sa Lamagi, pumunta kami sa church sa Lubna. Yung mga nakasakay doon ay mga kabataan ng mga Pentecost. Hinarap ni Sister Ruby yung mga kabataan at sabi niya, sasabihin ko sa inyo na itong araw na ito, tatanggapin ko na si Jesus na bilang aking tagapagligtas. At ako'y magiging member ng Seventh Adventist Church. Si Sister Ruby ngayon at ang kanyang asawa na si Brother Dugis Lanag ay member sila ng Seventh-day Adventist Church ng Batak City sa Ilocos Norte.
At yung kanilang anak na si Limay ay siya rin ay member ng church natin doon sa Marikit, Sulsuna, Ilocos Norte. Mayroong good news na gusto kong iparating sa inyo mga kapatid. Good news. Alam nyo, ang hinihintay natin ay good news. Sa panahon na ito, ang hinihintay ko ay sasabihin na sana na wala ng COVID-19 na pwede nang lumabas, na pwede nang gawin ang dating ginagawa, na pwede na kaming pupunta sa aming mga anak, bibisitahin sa Nailsil at sa Kasisali at aming mga 3 apo doon sa Udyao, Rosario, La Union. O kami ay pupunta diyan sa Pasay at titignan namin yung 2 naming anak, yung kambal na si Darwin at saka si Sherwin. Yun ang gusto kong marinig. Ngunit mga kapatid, mayroong mas mag-good news? Kunin ninyo ang inyong mga Biblia sa John chapter 10 verse 16. John chapter 10 verse 16. Ito ang good news. Sabi ng aking Panginoong Jesus, "And other sheep I have." Ulitin ko, "And other sheep I have, which are not of his fold. Them also I must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd." Ano ang sinabi ng ating Panginoon? Ang sinabi ng Panginoon na, sabi niya, "Addapay dagiti sabali a karnero nga awan ditoy apagtaraknan." The good news is in every religion here in earth, mayroong mga tupa adda iti karnero ni Apo Diyos idyan. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, dagitoy met iti masapul nga ayabak. Kakabsat ko ti boses nga mangmangagyo itata. Kayat ko nga pausar ken ni Apo Diyos, taapay mangagyo uma. Dagay timek dagay pastor. Han nga ni pastor apanano diket ti ni Apo Jesus ang naimbag a pastor. Ay ayaban na digitoy a karnero na. Nga saan pa'y naipipon kadaytoy apagtaraknan. In one of our studies, we will like to learn from the Bible what is the fold of Jesus. Nga isu iti pangurnungan ni Apo Diyos kakabsat dagiti karnero na. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, "And there will be one flock." Adantun iti maysa pangen dagiti karnero, maysa a pastor. Nasurok asa nga pulong tawen tinaglabas din kakabsat. Iti maysa nga panagbisita nakadano na ijay Almaguer Seventh-day Adventist Church. Iti district pastor ijay ni Pastor Rick Mateo. Ket adda iti naanos nagaget napakumbaba nga layman da ni Brother Hill. Inawis da kakabsat nga agbisita ta adda iti sagsagada da nga crusade ijay Aritaw, ijay Kutar, Aritaw, Nueva Vizcaya. Gawin ko na. Naglugan kami, ijay lugan ni Pastor Rick Mateo. Manipod ijay Almaguer Rimor kami. Nagpaabagatan kami kakabsat, nakadanong kami ti ili ti Aritaw. Sinurot ni Pastor Rick de dalan nga from Aritaw nga mapanidya Bagyo passing through ang Buklaw. Ijay pelang sentro kakabsat ti Aritaw. Inturungda iti balay ni Brother Jerry ken ni Sister Gemma Concepcion. Umisamak kunak. Anya daytoy nga nang ipananyo kanya kung kunak iti pusok kakabsat. Sister Gemma is a very cordial, happy lady. Kiti dinalpas dayjay
kinumustami. Imunag kami ni Jay Salasda, idi rugimin kakabsat da Bible study ni Sister Gemma adday iti saludsod na. Denggen nyo di sa saludsod na kabsat. Una na, Pastor, una na, do you teach that only Seventh-day Adventists will be saved? Idi kita kakabsat, she was sincere with her question. Kinitak iti library ni Sister Gemma, nagadu iti Bibliana. Tapay, iti pamilya ni Sister Gemma kakabsat. Pamilya iti Galindez, iti Biskaya, Nueva Biskaya, is a known family. Sister Gemma was trained as a deaconess iti United Methodist Church. Inikanda ni Sister Gemma iti maysa nga church, a United Methodist Church na iwanan. Ijay Santa Maria, Tupac Sur, Nueva Vizcaya. Idi kita kakabsat dagiti libro na dati Biblia na ket kunak Sister Gemma kunak. Palubusam nga iti Biblia iti mangsumbat ken ka. Inala kakabsat ti Biblia iti inbasak ken ni Sister Gemma nga isu iti inadalmi kaday jay nga malam. Day to text nga isu ti babasahin tayo kakabsat. Juan 16:16. At damet sabsabali a karnero nga saanda a naitipon ito'y apagtaraknan. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, Sister Gemma kunan. When patchen me as Seventh-day Adventist that this church is the true church of God. Ngem iti kunanan ni Apo Jesus, adda pay laeng tigiti karnero na nga adda tirwar kaday iti nga pagtaraknan. Sister Gemma kunan, you are that sheep. Isu ano awatan masikat yung karnero. Kuna na, doon pastor. Inadalmi nga de si pupukil kakabsat nga dadalin tayo tatad, John chapter 10. Inbagak di talo akababalin ni Apo Jesus akas pastor. Anya di kababalin na kabsat. Ayaban na ti karnero na babainti na. Idalan na di karnero na. Ket itednan, wano intednan iti biyag na nga agpaay ti karnero. Sa kumet inbaga ni Sister Gemma, nga iti kababalin iti pudno nga karnero ket suruten na ni Apo Jesus. Sumarunong nga Domingo, napan ni Sister Gemma, ijay kapilyana iti United Methodist Church, ijay Santa Maria Tupac Sur, Nueva Vizcaya. Idinalpasen nga nagsao pa dahil nga Domingo. Nagpakada ni Sister Gemma. Nagpaalam siya sa kanyang mga membro at ang sinabi niya, ito na ang huli kong pagtindig sa inyo. Tinanong siyempre ng kanyang mga membro at minamahal siya ng kanyang mga membro. Ang sabi ay, Sister Gemma, bakit? Ang kanyang sagot ay, dahil mayroong Bible study diyan sa Kutar, Aritaw. Kami ng aming pamilya ay dadalo at magtaan. Tumayo yung diakono, ito rin ang patutuo ni Sister Gemma. Tumayo yung kanyang diakono at sabi niya, Sister Gemma, pwede ba na kami rin ay sumama? So when we had our crusade in Kutar, Aritaw, Nueva Vizcaya, yung dalawang pamilya ni Brother Cherry at saka si Sister Gemma, at pamilya nung diakono ng United Methodist Church, ay gabi-gabi nandun sa aming crusade. The good news is, Brother Cherry, Sister Gemma, si Maymay, si Kukoy, at saka yung bunso nila, ay nabinyagan. The good news is, yung diakono at ang kanyang pamilya ay nabinyagan din.
And another good news, kung kayo ay pupunta ngayon sa Aritaw, Nueva Vizcaya, doon mismo sa tabi ng bahay ni na Brother Jerry at saka Sister Gemma, mayroong isang magandang church of the Seventh-day Adventists. Ang kanilang pagmamahal sa Panginoon, they donated a part of their land where the church now stands. Bakit? They heard the voice of Jesus. They followed the voice of Jesus. Mga kapatid, pagdarating na ang ating Panginoon, ito umayan na ako Jesus kakabsat, kaya't nang inladawan da ito. Iti Mateo 25:32 hinggang 34, iti kunana ni Apo Jesus. And all nations will be gathered before Him, and He will separate them from one another, as a shepherd divides his sheep from the goats. Nagpintas nga ladawan kabsat. Anya, nagpintas na picture. Intunumay ni Apo Jesus, anya rami din na, pag sinain nanto dagiti nasyon, akas iti maysa nga pastor, ilasin na iti karnero, ken dagijay akalding. Anong gagawin niya? He will set the sheep on his right hand and the goats on his left. Sa kanyang kanan ay yung mga tupa. Sa kanyang kaliwa ay yung kambing. Pakinggan nyo ang sasabihin ng ating Panginoon. Then the king will say to those on his right hand, "Come, you blessed of my Father. Inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world." Ang tanong, sino yung pinagsabihan niya? Yung mga nandun sa kanyang kanan. Dagijay karnero. Dagijay nga inayaban na babaen itinaganda. Dagijay nga babaen metlaeng iti ayat na ginuyod na isuda. Dagijay kakabsat nga insalakan na. Dagijay nga tattao nga dinengegda iti timat ni Apo Jesus ket sinurita. Akas ken ni Sister Ruby ken ti pamilya. Akas ken ni Sister Gemma ken ti pamilya. Akas kadagiti nasuruken kakabsat nga milyon nga anak ni Apo Dios iti luto. And the number is growing every day. Taapay, Jesus, the Good Shepherd, keeps calling. Anya'y tinadal tayo kakabsat. Tinadal tayo tatang rabii nga ni Apo Jesus nga isuti na imbaga pastor ayaban na dagiti karnero na babaen tinatay. Malagip ko kakabsat iti maysa nga adalan ni Apo Jesus. Itinaganakit ni Pedro. Peter actually was the oldest of all the disciples. And in real age, no tawon iti pagtungtungan na dayapan na kayak ni Apo Jesus nga naglasag, it's not the eternal God. It is Jesus who was born in the manger in Bethlehem. Nalalakay ni Pedro. Amo yun da duma, narigrigat sa daya ayabam nga adalan mo dala lakay. When I was teaching, I had an experience of teaching students that were older than me. Dito'y taralak kakabsat, ada digit estudyante nga kayat digitay, some of my students in night classes, digitay enlisted men, pulis po natay lang ina. Tapno isuda kakabsat, may kanda iti rangko. Manipod iti second lieutenant, first lieutenant, ingana agpangato. Iti qualification da, they must have a college degree. Ket intun no enrollment kita ag janaganda, apo. Ket intun no ayabak kakabsat na kayo ni formida. I was
I was then in my early 20s. I was in my late 20s. Di kita lalakay. Kasi dyan ni Apo Jesus kabsat, lakay ni Pedro ng adalan. Kitahin nyo, digitin na ilista kabsat iti Biblia. I'll just enumerate them. In Matthew chapter 4 verses 18 and 19, ni Apo Jesus inayaban na ni Pedro, kinikabsat na nga ni Andres, unana ni Apo Jesus, follow me, and I will make you fishers of men. Simurot di kiti magkabsat. Ije Matthew 16 verse 16, nagsaludsod ni Apo Jesus ket kunana, sino ngay iti pagarupen nyo, no sino who do you think I am? Ni Pedro iti nang sungbat kakabsat, ket kunana, you are the Christ, sika ni Kristo. Kunana ni Apo Jesus, pudno iti inbagam, you are now inspired by God. Iti Matthew 26 verse 34 kakabsat, naturod ni Pedro, idibagan ni Apo Jesus nga kunana ket daytoy iti oras kunana nga apan na kun tapno iti kun iti biyag ko, tapno maisalakan digiti managbaso. Kunana ni Pedro, Apo kunana, no patay ti papanam sumurtak. Kunana ni Apo Jesus, Pedro, among-ammo kunana, ibagbagam. Ta saan pay nga agtaraok ti kawitan iti maminsan, inlibak naton iti mamitlo. That night, nagbalin apudno kakabsat dayjay bagana ni Apo Jesus. Mamitlo nga inlibak na ni Apo Jesus. Idi kwan nagtaraoken dayjay kawitan. Idi nagtaraok dayjay kawitan kakabsat dayjay mata ni Pedro ken dayjay mata ni Apo Jesus nagsabat. Jesus loved Peter so much. Natunaw kakabsat dayjay puso ni Pedro. Amuyo tinaramid na manipod idjay nga lugar nga nangilibakan na ni Apo Jesus. Nagtaray kakabsat, nagtaray. Tinapanan na, bumalik siya doon sa Garden of Gethsemane. And on the same spot, idjay ayan dayjay bato kakabsat, nga isu iti nagkararagan ni Apo Jesus, nga idjay nga apan nang inang pagpakaasi ti Ama. That was where Peter also wept and prayed. Dagidjay alinget ni Jesus, dagidjay alwa ni Jesus, nga naglaok kakabsat iti danum ken dara, idjay iti ayan ni Pedro kakabsat. Peter cried bitterly. But the good news is, idin nga nagungar ni Apo Jesus kakabsat, in surat ni Marcos. I like to read this because this is the good news. Iti Marcos 16, versikulos 6 ken 7 kakabsat, iti kunana. But he said to them, daytoy lalaki nga nakatungtong, kinatungtong digiti adalan kakabsat. Kunana, do not be alarmed. Hangkay nga agbutang kunana. You seek Jesus of Nazareth who was crucified. He is risen. He is not here. Hinahanap niyo si Jesus, yung namatay. Wala na siya dito, buhay na siya. Now read again with me in verse 7. Ang sinabi nung lalaking yon, but go and tell the disciples. Verse 7. Kunana, ngem in kayo ibagayo kadagiti adalan. Kani Pedro. I like the word. Go and tell the disciples and Peter. Apay nga. Why is it that God mentioned or made a special mention about Peter? Amo ni Apo Diyos kakabsat na dyan naglasatan ni Pedro, manipod ka dayjay a Biyernes.
Sabado, ken Domingo. Actually, idinangag ni Pedro kakabsat nga ni Apo Jesus ket nagungar isuna dayjay maray. He runs so fast, he outrun everybody. Ngayon ko na dayto nga lalaki, ing kayo ket ibagayo kadigit adalan, sabihin nyo sa mga alagad at si Pedro that he is going before you into Galilee, and there you will see him as he said to you. Ano ang nangyari kay Pedro pagkatapos? Sa libro ng Acts chapter 2 verse 41, si Pedro ang unang evangelist. Doon sa Jerusalem, ang sabi ng aking Bible ay, there was a baptism of 3,000 precious souls. Mga lalaki, hindi pa nila ibinilang yung mga babae, hindi pa nila ibinilang yung mga babae. And Peter was inspired by God. Nagsulat siya ng 2 aklat, 1st and 2nd Peter. At sa huling araw ni Pedro, siya ay namatay. Alam niyo kung paano namatay si Pedro? Siya rin ay ipinako, inlansada with the cross. Peter was crucified. But when he was about to be crucified, he said, saan akasta? Saan ang maikari nga mailansa iti cross akas ken ni Apo Jesus? By traditions we learned that Peter was crucified upside down. Akin nato itisakan. Mga kapatid, bakit ganun ang nangyari kay Bakit ganun ang nangyari kay Sister Ruby? Bakit ganun ang nangyari kay Sister Jeff? Bakit? Dahil pinasok nila ang tunay relationship sa kanilang Panginoong Jesus. And when we enter into a living relationship, that relationship will transform us into the likeness of Christ. Tayo manalangin. Managayat na Diyos, agyaman kami launay Ama. Kada ito'y agundaway, nga insurum kada kami dahi tamay. Nga ni Apo may Jesus Ama, di anak mo mabugbugto. Isuna dahi na imbag kapasto. Tulungan na kami o Diyos. Ikan na kami iti ayat. Tapno mabalin mi nga sungbatan dahi matungayat. Ikabil mi ni Apo Jesus o Diyos akas umidan iti sangwanan. Tamumi nga nusurutan mi suna. Natalged iti panagnaming. Akas itinbaganan ni Ari David o Diyos. When uray no magnaapay itiningit at siknget ni patay sa anak tungag patay. Dati sa rupod ken iti baras iti naimbag pasto. Isu iti makikita mi nga mutekta. O Diyos, bendisyonam dagiti kakabsat. Nga isu iti kaduami nga nagadat. Nang nangruna bendisyonam sa nga isu iti naibalikas ken inat. Agari ko mang Diyos iti ayat mo kadagiti puso. Ited mo digiti kasapulan mi tinanggaw. Agyaman kami Ama ta maikarikan mo. Naayabam nga anak mo nga babae ken lalaki sipot ka ni Apo Jesus iti nangaramid baling kami. Nanyaman o Diyos, tinakitang na naglabsingan ni pakawanan na kami. Kitagitoy iti dawaten mi nga nakuan iti panagyaman.
itinasamkit anagan na Jesus. Amen. Yan na. Agpakada kami manen kakasar, kat patyan mi, kinanamain mo. Ngayon ito numay ngalawas, babayan iti ayat ni Apo Diyos. By the will of God. Agkakadwa tayo kumanin. Iti ayat ken iti parabor ni Apo Diyos. Batan kumakatapit. Kasta nga doon, ibati mo iti ayat ni Apo Diyos kanya. Nembang ngarabiyo.